Tuni Ngente kho a kache uvin. Khompi hall ka gadoh hi. Lai mun a hi. Chikhu gamkai khompi um ding. Khompi chu ipi ni tai pa? Khompi chu 21. 21 na. Kigosa na um tam ti ho chu ka sei ti mu ha sei do. Ka kigo do hite. Nang hall hi i chai teng uva ahile man ning te. Khua nang ipi ni ham ti ho chu. Houbung lam them, khosung kipuidol them a. Oh, kei hi. Houbung upa kahi hi, Ngente a hi. Ngente kho a houbung upa pu, nang le ma pang ahi tunia. Natong ho chunga chu nalunglhai na pa? Lunglhai behseh e. Nagel ngai mong mong. Oh. Nagel banga tohdoh na na. Nangho um hi leu chu kate. Nangho nang uva gel sanga hoi, hoi yo diu a. Oh. Nomjang gollhang ho, nang uva. Nathu kihet a chu, kiphat lam sa in hung kho kho da hen kiti a. Nahung ngal uva hai kati nangho jal a hol jou ding kihi ta. Kipa um behseh a jeng a dam mun lang. Maljin hi le ijat na hong inte tia ni kigel e, pa? 300, 400 chan ho hai jeng lou dam kati o. 300, 400 na. Tu chunga hall kido na hi 300, 400 kikhop na dinga kido ahi. Tunia hall do ho hi uvin. Cheu in dinga kisa tu pet na hi hall a kimang hi.